Długoterminowy wynajem jest to doskonała forma nabycia nowego pojazdu, jak również pozyskania pojazdu na okres pełnego sezonu. Wynajem długoterminowy opiewa na 6 miesięcy. W tym czasie użytkujemy ten motor za kwotę stanowiącą 30% wartości. Po tym okresie możemy ten pojazd wykupić za pozostałą część, czyli za 70% wartości, ewentualnie zwrócić pojazd i cieszyć się tym, że użytkowaliśmy go przez pełny sezon. Więc koszt amortyzacji jest oczywiście po stronie firmy, prawda? Wszelkie koszty związane z eksploatacją pokrywa użytkownik, natomiast takie rzeczy jak ubezpieczenie, serwis, to już jest po stronie naszej firmy. Jest to mniej więcej wartość wynajmu, jest mniej więcej zbliżona do wartości amortyzacyjnej pojazdu, czyli de facto nabywca nowego pojazdu przez rok straci około tych 30%, jak chciałby pojazd swój sprzedać. Skuterowo.com